Yɛs, lɛ wi go. Yɛs, lɛ wi de go nɔmɔ. Ɛlo, mi nem na Sadiki, April 18, 2024. This is Explore with House of Happiness. Lɛ wi go towards Alisayo Baba. Oke. Lɛ wi si wetin de go ɔn de. Dis na Kabala town. Explore Kabala with House of Happiness Sierra Leone. 18 of April. 18 of April 2024. Explore. Explore. House of Happiness. Wi de go towards dat trafik layt, Kabala trafik layt. Na di trafik layt dat de we pipul dɛn de wet fɔ sɛf. Na Alisayo dis, na in dɔn so. De abeg wet ba. Alisayo na in dɔn so. Nɔbɔdi nɔ kam de. Bo. Nɔ go. Alisayo. Na in dɔn dɔn so naw. Sɔm man dɔn go bich ba. Pipul dɛn go se i nɔ ɔdinari. A se pipul dɛn go tɔk am se i nɔ ɔdinari bikɔs i de wit pɔpyuleshɔn. Wi go di Central Light. Yɛ, nɔ, go, yɛ, towards the roundabout. Yɛ. Nayt tɛm na Kabala. Alisayo ba dɔn. Kabala Clock Tower. Nɔ rawnd di clock tower, bɔt abeg, yɛ, nɔ rawnd am. Dɛn go bak towards the mosque side. Central Mosque. Central Mosque, Kabala Central Mosque. A wonderful traffic light we pipul dɛn nɔ de wet fɔ. Na dis trafik layt mi lɛk. Yu si? Dɛn nɔ de wet fɔ am sɛf. Nɔ. Nɔ go bay di polis, ɛ? Oke. Nɔ go bay di ɔspitul, yu go ɔp so. Hey. Tɛm yu fɔ bay tikɛt fɔ go na mɔnin sɛf. Afta wi de go na di bɔs garaj, oke. Dis na Kabala Hospital. Kabala Hospital. Aw wi de go so? Yeah, it's on. Yeah. Explore with House of Happiness. This is night time for Kabala. Usay de we wi nid fɔ go? Dɔn go na di ɔspitul, ɛ? Yeah, na di polis steshɔn. Polis steshɔn. Oke, lɛ wi go. Lɛ wi go. Lɛ wi go towards Beach Bar. Wi go rawnd da say de, dɛn wi kam bak. Wi jɔs go. Oke, wi go naw na Tekwan, yeah. Oke. Dɛn tɛl mi ɔlmos. Wi fɔ dɔn pas na ɔda we. Oke, lɛ wi pas da ɔda we. Na yu sabi. Bikɔs na wi kam. Yeah, lɛ wi go difrɛn say naw so dat a gɛt mɔ vidio. Oke, na tu trafik layt wi gɛt. O, na tu trafik layt? Yeah.